Se acaba el sexenio de AMLO y es hora de calificar el nuevo bosque de Chapultepec. Sí, a este proyecto se le invirtieron 10.500 millones de pesos. Por eso nos dimos una vuelta por las 4 secciones y contarles qué es lo bueno y lo malo que encontramos. Complejo Cultural Los Pinos. Lo bueno es que antes era una residencia presidencial, pero pasó a ser de acceso público y gratuito. Suena bien, ¿no? Lo malo es que su inversión fue de más de 200 millones de pesos, cuando antes solo se gastaban 10 millones al año en puro mantenimiento. Calzadas flotantes. Lo bueno es que ya no hay que dar vueltas y esquivar coches para cruzar de una a otra sección de Chapultepec. Lo malo, el acceso para personas discapacitadas está un poco complicado, para poder subir por las rampas especiales. Parque de Cultura Urbana, Parkour y Serpientes y Escaleras. Lo bueno, los que practican skateboarding y les gusta el arte urbano ya no tendrán que preocuparse de que los detengan por hacer lo que más les gusta. Y con Serpientes y Escaleras ahora pueden pasear por esta zona. Lo malo, es un tanto difícil llegar a estos lugares. Si quieren parte 2, comenten y denle un like.